BJP IPFT jut sorkar phaimani yagulo je protishruti rimani 50,000 bosoro chakri rwnai, Tiprasarokni hamkrai wngnai, lama, school, joto phaisingno hamkrai Tiprasarokni wngnai, Tipraland wngnai. Ei je protishruti riwi Tiprasarokno ba sikla siklirokno rajyoni je dhuka rimani, obo Tripura rajyoni borok sikla sikli joto bebak sai mankha. Sorkar phaimani yagulo chakri to durni kok, je TET ba koyekso chakri rio, o chakri o bo reservation, songrokhon, jeta Bamfront sorkar phai tongmani, o reservation ba songrokhon kunu phano recruitment ni jagao maniya. Chwng naikha, TET ni bo naikha, matro 3% tribal. PGT phaising bo phano wngo, undergraduate phaising bo jeta rwkha, 3% se wngo. Jeta Bamfront sorkar tongphuru 100 chakri rwkha, jekunu department 31, 32% chakri tribal rok mano. Ei je bonchona, ekdike to chakri kwrwi riya, jai hok kisa misa jeta baidhotamulok rio, o jagao bo reservation maninani kuno lama kwrwi. Chwng nukha promotion ni khetre bo tribal rokno jeta rinani tongmani ageni je Bamfront sorkar tongphuru rimani, obo jagao bo ad hoc promotion sawi bono bo o jagao riya, bini je odhikar manthai o jagao bonchona khaikha. Kajei joto phaisingno chinta khlaiwi DYF, TYF August maso chwng movement khlainai, sara rajyono chini demonstration to cholinai, chakrini dabi, samungni dabi. Tei kisa jeta khub maratmok BJP government, central government je yachakkha, siddhanto nakha, obo wngkha je tribal ST, SC bororokno alada khlaiwi regani samung rinai, alada khlaiwi bongni payment khlainai, o samung jagao dividation, bhag khlaiwi borok je nakha bonchona khlainani bagwi, rang riya wngnani bagwi, jei bosoro 30, 40, 35 din samung mano, rang somoi moto maya, o jagao taibo tribal elakao rang samung regani samung kom wngthok, o jagao bini je mujuri obo kom manthok, jate protibad khlai phano je chwng village committee, gram panchayat joto bebak miliwi ekta sromikni je dabi joto thansa miliwi, ei thansano divide khlainani bagwi ST SC alada form, non ST SC alada form khlaiwi jeta khlaikha, obo ekta chokranto jate khlaiwi SC ST borok, tribal ni ongsoni borok jara hapung hataio tongo, borok jate regani samungo bo jate borok kaham khlaiwi mujuri samung maya, oboni bagwi borok chokranto khlai tongo, siddhanto nakha, oboni protibad janogo, ninda janogo, oboni biruddhe no chwng agami August maso chini choba cholinai, o chobao joto Tiprasa.